Nagtahi ka pa? Oo naman. Ha? Oo. Balitaw? Oo. So, an imo mga makina hadto, hain naman? Di bitbit hin kuan kay di ba nakaano na adto an iya body. An iya body, adto an motor naka-insert. Hain man it yana? Gibitbit, napasangil la adto pagsandig, hunahuna ko la adto, inistoryahan la ako. Na, kay diin man adto bitbit, ah? Ha? Diin man bitbit, ah? Didto ako sa, di sugad didto dida, nakada an makina. Oo. Kay nakakuan man an iya body, tapos an motor nakada. An swerte hiya talaga. Oho. Buhay na buhay hiya at iya pamilya. Pinakaon niya an kinawat an kuan. Okay. Pero nakilala ka hadto? Diri. Ah, okay. It dinuot maaram ito. Ah, okay. Oo. So, pipira ton imo anak? Tapos pati it iya mga Pipira ton imo anak? Ha? Pipira ton imo anak? Lima. Lima. So, ito nga lima, hain man hira? An usa waray naman, ano? Abot, hain hira. An usa, hain naman, waray naman adto, an usa. Waray na. Oo, so upat na la hira. Okay. So, an kambal. Tapos si Banji. Oo. Abot, bahala ta ira. An kuan, hain naman, di ba may-ada adto abroad? Sino? May-ada adto nimo anak nga at abroad? Nagtapos? Oo, diri. Nagsingadto abroad, nagtrabaho abroad. Waray? Waray. Waray, waray. Okay. So, tada ta la Laura, ano man nimo iton? Ito, pero waray man karon. Tada ta la Laura, ano man nimo iton? Tada ta la Laura. May anak ka ta la Laura? Oo. So, nakadto ka gihapon pagbisita? Ah, di makita ira, intindi, bahala ira. Kun ira ako intindihon, okay la. Pero pag ako maghalanat-lanat ira, ay sorry. Oo. Human ko na kamo pagpinanerbihi. Paghunahuna na la kamo kun kamo magigin usa liwat nga kag-anak. I see. Total, waray ko kamo paghubyai, waray ko kamo pag- Imo na istorya, di ba? Ikaw an naglilinibang hadto ha akon, hanggutiay pa ako. Ikaw an akon yaya. Ha akon ba? Nag-istorya ka hadto nga ako an imo yaya. Ikaw an yaya ko, han balitaw. Oh, ano man diri ka hadto matuok, hanggutiay pa. Nalaba, natuon niya. Oo. Tahi. Tapos natahi. Ako niya tanan. Oo. Oo. Okay man. Hanggutiay pa ako, diri ako matuok. Ha? Hanggutiay pa ako. Han imo ako, di ba ikaw an yaya? Diri ako matuok. Ako naman yayahan mo. Oo. Abay. Haya na, oo. Asiya. Kay siyempre, mag-iisog man liwat naman ito niya. Hi ako lugod nagyayaya ha imo, nga may-ada ka pa upat nga anak, magseselos liwat naman iton. Oo. Oo. So, ito nga imo paglinalakat nga ta Malabal, balik-balik ngan, diri ka hito nakukuan? Diri ka hito pinapaol? Naabat gad, pero naabat na nga ako kaguol. Na, okay ka anay. Relax. Palipas time. Oo. Tapos danay kay aada ka man ha kuan nag-inukoy ha merkado. Danay mga tabis na hin gab-i. Hain ka man ito nakaturog, aada na la merkado. Ah, very good. Diin man. Adto kun hain da, kanay makuha na ako an mga dati ko nga mga customer, kumbaga. Ira man ako ito gin-acceptan. Aha. Pagkaon. Oo. Masiring ito, ira man. Ito imo pagkaon. Nakwaresa pa yan pagkaon. Kay may-ada liwat masiring. Merkado ini, mawara an pagkaon. Nakay it ipapalit. Sus, diri niya pinapalit, datagan la ito, kun hin-o ha amon may-ada. Kumusta man an imo pamaskuhan yana? Ha? An imo pamaskuhan, an naglabay nga kuan, waray? So, kun may-ada man karuyag nga humatag ha imo, okay lang? Aba, di kakarawton ko. Oo. So, asya iton. So, kakarawton mo gihapon. Oo. So, adi man na ima, nangangaro gihapon hin pamaskuhan, bug-os nga tuig. Okay, Merry Christmas and a Happy New Year, Mana Ima. Ano ito ka istorya mo?